Salve família, kel es mapa un MC Pica dos Pica Antes de começa vídeo família, inscreve na canal, comenta, compartilha Deixa aquele like pa subir atenção na tu família Kel es mapa un MC Pica Sema nunca te decepciona, sempre ta trazer vídeo em primeira mão Com veracidade Bu sabe qual família, hoje nós vamos falar uma coisa muito importante Pa começa Família, tem um monte de artistas de Cabo Verde e tudo lá, de Cabo Verde vamos lá. Mano, esse rapaz, rapaz, nós vive de arte, mano. Nós vive de música, nós vive de fãs. Fãs tem que saber o que nós está fazendo, o que nós deixa de fazer. Fãs está fica curioso, você entende? E nós, nós somos uma pessoa pública, mas nós somos alguém público. Você entende? Nós vive através de povo, mano. Povo que dá fama, povo que dá dinheiro, povo que dá tudo. Você entende? Nós vive através de povo, mano. Tem muitos artistas Ora ki sai un notísia sobri es, bu ta fala, Es ta xinti mal, es ta xinti ofendidu, bu ntende? I otus, nen ka es ki ten fala ku bo, es es algen, otu algen, otu algen, otu algen ki ten fala ku bo. Sima no kazu kontiseba ku Daniel, bro. Daniel manda broda, manda tropa ba buska nha numeru pa tenta kel-li kel otu, bro. Bu ntende? É un monti kuza, bro. Artista, nhos ten ki sabe ma nhos Nhos ta vive di múzika, nhos ta vive di fãs. Si fãs ka ba nhos show, nhos ka ta pagadu, nhos ka ta ganha. Nton, kel-la ki nhos ten ki ta sabe, nhos ten ki ta odja. Djo ganha fama, bu ten ki sabe lida ku fama. Bu sintende? Kel-la ki monti artista kabuverdianu ka sabe lida ku fama, ka sabe lida ku kuza. Ta xinti, ô ki es ganha fama es ta xinti. Manu, fama é ka nada, mon. Fama é ka nada. Kel ki bo é, kel ki é tudu. Kel ki bo ta faze, kel ki bo ta pratika, kel ki é tudu. Monti artista ki fan ki da fama, ki nos di internet, nos ki djuda da fama, nos ki da fama, internet ki da fama, pesoas ki sta na redi sosial ki ta suporta, nos ki ta fala, nu ta suporta. Mas, óki es ganha fama, es ta xinti dor di verdadi. Bu ta intende? É kel ki é mal di nos kabuverdianu ki nu ka ta ba lonji, bu ta intende? Umildadi pa sima di tudu, mano. Bu ta intende? I treta na treta na game ten ki ten Treta na múzika ten ki ten Desdi antigamenti si ki funsiona Marketing oji si ki funsiona Na Merka rapaz ta pagadu pa faze treta ma Pa faze konfuzon, pa ten bifi Pa rende más Kantu más people faze, más dinheru es ta ganha So ki ten uns artista ki ta atxa ma es Mídia ta faze-s mal, ma kel-li ta faze-l mal. Nton, nhos para kanta, nhos para badja, nhos para dansa, nhos para fai filmi. Nton, asi, ningen ka ta fala di nhos, ningen ka ta da nhos dinheru, nhos ka ta da xou más, nhos ka ta da nada. Bu intende? É kel-la ki N ten pa fala. Gósi nhos staba ben pa vídiu. Nton, kazu di Rony Cirilo ku Akondize. Ten pesoas ki ta fla ma múzika dja ten monti ténpu ki Akondize grava. Rony Cirilo sa ta fla ma múzika é di sel. Kada un ta fla di sel. Kal ki é verdadi N ka sabe. Bu sta intende un kuza? N ka sabe. Ki sabe verdadi é kondize ku Rony Cirilo ku otus algen. Ami N ka sabe verdadi, mi N ka dondi verdadi. Bu sta intende? Rony Cirilo sa ta kuza MC Akondize. Akondize inda ka risponde. Nton, Rony Cirilo sa ta pidi fans di Akondize pa kobra Akondize pa Akondize risponde familia. Pa Akondize risponde senas. N ka sabe kuzê ki sa ta pasa rialmenti. Sera ki é verdadi ki Akondize panha múzika di Rony Cirilo grava? N ka sabe. Rony Cirilo tanbe ta akredita ma e ka ta panha múzika, panha kuza la di txon pa e poi ti ka izisti. Bu sta intende un kuza? I e ten un kuza ki pa mi ka ten lójika, bu sta intende? É un kuza dretu, dretu ki ka ten lójika. Mo ki manu ta inventa di un akondize pa N fase múzika? Akondize é un gaju ki N ta odja, e ka ta sta mutu na polémika. Sim, e ka ta sta mutu na polémika, ma polémika ta djuda mé. So ki ten otus rapaz ki ta atxa ma polémika ta atrapadja. No man, polémika ta djuda bro, ta djuda sustenta más. Ó ku sta la di baxu, bu ka ta faze kuza, bu ta fla polémika pa bu subi. Imajina Djodje, Djodje faze múzika ku Neyna, e faze grandi polémika pa kel múzika ten txeu reperkuson. E faze-l pa ten polémika, é propozitadu, bu sta intende? Mas ten otus artista ki ta atxa ma polémika ta kema-l. No man. É ku ten ki ta ntende game di jogo man. Você ki ten monti nos artistas ki ta sta na sucesso ta atxa ma el intocavel man. Nha reason doidu gentis sa fla ma N kre fama li Gentis, ami é midjor mestri bateria di praia di ilha di Santiagu Ami N ka meste fama, ami N ta faze nha fama mi so, bu ta intende? Ami na nha kabesa, ami é midjor na kel ki N ta faze Ami na nha kabesa, ami é midjor na kel ki N ta faze É ka pamodi bazofaria, no, é autostima, autokonfiansa, kuza ki dura ki N pui na nha kabesa, bu ta intende? I kuandu N ki N pui na nha kabésa autostima, gósi ningen é ka midjór di ki mi. Gósi mi é midjór di ki tudu algen na kel ki N ta faze. Si nhos é ka midjór di ki tudu algen na kel ki nhos ta faze, kel-la é nhos prubléma, sa ntende? Ami N ka meste fama, mi é midjór méstri bateria di Ilha di Santiagu, ok? Nhos pensa ma mi é brinkadera ô txakóta? N ka sta li pa txakóta, nau, hey! Ami na kel ki N ta faze, tudu ki N ta faze, ami é midjór. Pa mi mesmu, ami é midjór di ki mi mesmu, N ka meste ser midjór di ki ningen, ok? Nha reason, nhos. I tanbê, más un kuza, na nha zóna gósi ningen ka ta apoia-u, pamodi ke artista reprizentanti di nha zóna é mi. La nha zóna gósi bu ka ten un fan, la nha zóna gósi ningen ka ta apoia-u. I bu ta kontinua na kel-li, bu ta perde tudu fan, pamodi algen ki ta furta pa ba ganha, algen ki ta furta pa ba ganha. Si povu kontinua ta, si povu kontinua ta, ta apoia, si povu kontinua ta apoia ke ki sa ta furta di artista di getu, imajina, sa monti artistas, sa monti artistas di getu ki ka tene fama, ka tene, ka konxedu, sa ta faze so bon trabadju. Nhos é monti artistas ki sta la di riba, nhos ta oia ta lansa bon son, ka ta pega, nhos ta panha, nhos ta panha, nhos ta bai, nhos ta kanta nhos. Si povu kontinua ta apoia isu, anhos povu, si nhos kontinua ta faze isu, pamodi nhos sa ta kaba ku Kabu Verdi, sima N sa ta fla nhos, povu ka pode ka apoia isu. Ami N sa faze marxa ti nhos toma vergonha na kara, pamodi nhos sta so ladron. Ê povu, anhos nton nhos ídulu, nhos ídulu, midjor artista en palku, E ta furta son e notísia novidadi ta kóre e ka ta fala nada ta fika ketu ka ta fala nada e ka ta fala nada nton kuzê ki sa ta pasa anhos nhos ten ki ta iziji di nhos artista abo ami se mi ami n ten artista ki n ta apoia ma ami si n sa oia nha artista nan kel-li kel otu ami n ten ki ta sabe kuzê ki sa ta pasa abo nton nhos artista ka ta fala nada ta fika ketu si ta fika ketu si nada ka ta pâpia nun zun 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 Família é pa pâpia pa sabe kuzê ki sa ta fala. Artista é ku povu pamodi ki ta pui artista la di riba é povu. Anhos si nhos ka obi múzika, si nhos ka ba show, artista ka ta ganha, artista ka ta ganha. Inton óra ki pasa kuza, artista tanbê é pa parse, pa fla kuzê ki sa ta pasa, pa fla kuzê ki sa ta pasa. É ka pa sukundi, pa manda sô irmon ku kel-li pa kel-li. Artista é pa parse, artista é ku povu, sima mi li sta ku povu. É pa parse pa splika kuzê ki sa ta pasa ladrons. Mano bo é ka intokável nunka ten artista más raipadu di mundu ta faze un kuza ta damn ta kai mano é kel-la ki nu ten ki ta sabe lida ku fama fama ten si presu ten otus ki ta paga ten otus ki ka ta paga Si bu ta paga presu di fama, bu ten ki ta seta pakoti interu ki fama ta traze-u. Fama ka ta traze-u so alegria, so dinheru, so sabura, so pesoas ta djiga na bo, so minis pa pa nhos pila. É ka so kila no. Fama ta traze un remonti di senas, bu ntende? É kila ki people ten ki ntende. Fama ka ta traze so sabura, mano. Fama tanbe ten presu ki bu ta paga. Ten pesoas, no, kel kel otu fãs é kel kel otu, bu sta fala ma di kel kel otu. Nhos presa, nhos ki sta da artista fama, si artista ten kel ki el ten oji, múzika ta bonba na youtube, monti vizualizason, é nhos ki suporta. Nhos tanbe nhos ten direitu na pidi nhos artistas, na iziji di nhos artistas, bu sa intende, di nhos ídulu, bu sa intende. Mi si N gosta di un artista, si el faze mariadu N ta fla-l. É isso mano, bu entende? Rony Cirilo nton sa ta pidi fans di Acondize pa fla Acondize pa responde sobri si múzika, bu entende? Ami N ka Rony verdadi, ki sabe verdadi é Rony Cirilo, Acondize. N ka ta ben toma pa Acondize, N ka ta ben toma pa Rony Cirilo, N ka ta toma pa ninhun des ladu, N ta toma pa ninhun. Apenas N ta faze nhas vídiu, N ta faze nha trabadju, bo ki ka ta seta sa foda, pamodi ten pesoas. Bu ntende? Ka ta kre pa fala mal. Mano, kela é jogo bro, é jogo. Kuandu mas un artista tene nomi ta faladu del, mas el ta bindi. Gosi algen sa ta uza tudu pa ganha fama, tudu pa ganha fama, tudu tudu. Bu ntende? Ma ten pesoas ki ka ta ntende kel sena li, ka ten sena pa ba. Nton ta poi kel video di Rony Cirilo ta pidi fans di Acondize. Pa fla ta pidi fã de Kodizé pa fla Kodizé pa respondel por favor Mano treta li sta fudido mano Mano sinistro me mano Fui nu ta konta na próximo vídeo bo vídeo li sta kabuloso dimas Fui mano akredita mano akredita mano Fama ten un presu dji Kuzê kuzê ki keli dji fla ma fama ten un presu mi ka kre paga mas bro fui.